Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Eikeye asorobotirwa bene. There is no money. Kwa hivyo uongo mko nayo. Nasikia he has addressed the media akisema unajua we have given counties El Nino in South Mugrango. Right now watu wanakaa kwa shule hatuna hata shilingi moja kusaidia wao. Metaro yonsi yasiekirwe wane tosinyire aba baliwa batotenerete ga bagota El Nino inaki epara yabo tureta ariko rusi kwa macha ali agwetera mugoro tonyorenje berengia haseikiiga imeyorobotirwa bene ninkomanyie iguru ya El Nino elio ayo omurigeria omanya ninki El Nino chinyombe chirairenze nangachokoni mbwate nande merangute yongo tindi gosieka isikonkorara wango boria tokoira kuikase semomune iyo abantu ba disaster response abantu bakurigereria mangana ye disaster chindakimune chiga nigo bagoikorro immediately abateneneri barimo tenenere tasense El Nino ebese yarurwe barwore metaro amacha ete metaro aende chindo ndo baisa koiruna amacha. Jumamosi enseye moneni suya maragoba nechinse isatu nenusu chirabatuko. Naomba kwamba tafadhali, kwa sababu mimi si mtu wa share, mbunge wa South Mugrango mtu wa share, mpea yeye pesa asaidie watu wake wa. Wewe governor uko na pesa, kama watu wanakufa hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? ase orobotirwa bene eikeiga inche Mildred Momanyi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omancho mwega saberra gutwara chinga kinege taseni kia Ndizi TV na seboniga tigankwargani bena somro beri bwechi gosodi buna botambe kware tuna injende mo Steven Captain 001 kotebia manga ikokanende samana yechi gosodi korwa CVT au yorechi team au chigande ko solia so we me gotobe komo chakera boniga wekachinsa 12 nenusu twe manyia mange arengete chigosori. Manga gendrete kurwa CVT awasabana bita chigosori chiabwango iga litkolera na sanda ke timu ya Shabana FC bade ko soria mone timu ya Posta Rangers tinsemo chiri cha Machakos na se gosori eyo nige timu ya Shabana FC asentune na ende anyara ko bakegosiri egosori yabo ekibano gia 12 kwirira bono Posta Rangers gusika bosi wetrobo buyobo na kugenda chi point 25 igoro ya MSA ya FKF Premier League na se amangana ngitese kafa under 18 otoroche buna etimu ya Kenya emekaine buna Junior Stars au bakosoria se chisemo chiri cha Mamboleo Stadium ya Kisumu nege yakosoria gendrete yego chikoera gatia etimu ya Kenya amona etimu ya Sudan ya Group A na se gosoria yu kuika kwendembe onige timu ya Kenya yarenge bosio chigolinye asebo sasa kati ya bali babungeire timu ya Junior Stars ve timu ya Kenya
namo na omogosoli Aldrin Kibet yore kiribuna Kenya yanya ko bage kuriki obobui ase gosoli ya ntangani ime ya group A andake to na to cha kirabu na wote bire tari yao na ndake krokora ndake nse ya Kenya jireti gosoli chia aba gosoli nse miaka 15 ne 18 years under 18 to kwa gana chigosoli chubuna Kenya na twachakire buya no obobui ngencho kiebwate litanga kabisa nchia sama litanga kusavania konkolo kurwali Nyamira yondo mo West Mugirango ikokokora na CDF ya West Mugirango etimu yetu ya Harambee Stars ero nkaro chinga ero mpuya tuli twabire to gwitwa matuka mangi anda gwikira litukiriria rero guchikonyoro uguyo bwarero iburabe omogoko mone na setole tali nchibieka ase kumuke bandera yetu ya Kenya moso nchibuno mwana sport igonko gete kiagara tonya ko batukurara matuka mangi ndugwa timu kwenda satambe asetoli ene timu tugwa twontoligiretie abana bana gutoligiretie Debete ko bwati anda kama chifu ko ruan seme na onyambono ko bwata na ito ni gorale ko ta una bene ama chifu ko chinse mo chiri cha Mamboleo Stadium imi ya Kisumu nigo Kenya kuika kwenda mbe yare ngebosio chigolinye asibosa ekosoli bagandete ko gosori amo na timu ya Sudan na nyora buna eye group A na se group A ntwa bwate ekosoli entangani ya chakarero gochakira chinsa isano na ibire chia rero chinse ma segetie kiekyo astwa bwate ekosoli gatie timu ya Rwanda yale ko gosori vena se gosoli amo ne timu ya Somali egosoli Somali bagana iri bavuye ngencho Rwanda nego goalkeeper yabo yanyora red card maga yokubwato mupira isiko ya 18 yard box korende omwalio ya bado Rwanda yanyorero obobui wegore ya masibosa na kuikira boni gavana makirentu getene na machibwale Kenya na bara chiko babare abatangani mya group A next point inye ase point isato aso bonge bwe chigori maga yokubunga chigorinye Rwanda ebe namba 2 maga yokonyara koba ye kubunga egorie yemo na ndake tena rekora timu ya Somali yakoba namba 3 ya group A esengencho mbaranyora point ende yonsi kurende babate goal difference ya -1 negole mu babungiru na Rwanda arafu tumayakora vene buna timu ya timu ya Kenya Junior Stars United timu bare kokosoli yanyara kobage kuruchigoli nya sebosa timu ya Sudan ebe yo mweli ya group A maga yoko nyara kobage gosiri ekosoli ya se chigoli chinyinge sana -4 ese goal difference yego kuna kugo tena kwa group A sama na rengete Sekafa Senior Challenge asaba kosoli nse miaka ya 15 na 3 timu nyandake na turaba aligani andake ndotumekeri bageli ria bene koronage toikine mpaka chi final chechi kosolo chichia bana bake cha East Africa una mu Kenya nabo togusuka kiagera gotora baligani depending na resources ikirabe kuna serikali itubiya andi kitumeke boronge kurwandira abana aba basuke mutwe because abana twarenga ntaye mbagwate potential yo gusuka gochi mutwe igenti yo katuraga nini ntutweka gosinche naye korora enchire timu yetu turanyare ko batokunyarigania irindi nyako bakegusuka goto ekunege ntekia sana oganite ko bakagote vinandake ono mubwatani kurwa se bunge ya West Mugirango munyekaine kuruchinse mochire ocho bakagote vya mange ali arengete chigosori na mono unariga ne timu ya bwate rabijana ko bakwenda chinse mochire chechi finali ene timu ye bunge ya West Mugirango mbatanga na chigosori charenge chinkongu chinse mochire chia Nyanza awe imagine bwate pressure nyinge kolende yako bakobwese osori bayikorete timu ya ye bunge ya Kisumu chigoli vera sibosa kwana chire tiketi ya Masai ya kwenda sichi finali chechi gosori chechi bunge au ndanya leko ba otevia mangonda sevono twende mutimo komokego tokoirana agandire gusanga mange Ndizi TV.